Bir güvenlik açığı bulduğunuzu düşünün ama asıl soru şu: bu zafiyeti gerçekten kullanabilir misiniz? İşte siber güvenlik dünyasında bu sorunun cevabını veren en güçlü araçlardan biri Metasploit. Ama Metasploit sadece birkaç komut yazıp da exploit çalıştırdığınız bir araç değil. Arka planda exploitler, payloadlar, shell kodlar ve hatta hedef sistemin belleğine kadar uzanan oldukça karmaşık bir mekanizma çalışıyor. Bugün size sadece Metasploit'i nasıl kullanırsınız öğretmeyeceğim. Bir sızma testi sırasında nasıl kullanıldığını, exploitlerin arka planda nasıl çalıştığını ve test ortamında nasıl uygulanabildiğini adım adım göstereceğim. Teoride kalmayacağız. Videonun ilerleyen bölümlerinde Trackme üzerindeki lab ortamında gerçek bir makineye hedef alacağız ve Metasploit'i kullanarak bir güvenlik açığının nasıl istismar edildiğini birlikte inceleyeceğiz. Kısacası bu videonun sonunda Metasploit'i sadece kullanan değil, nasıl çalıştığını anlayan biri olacaksınız. Ama önce gelin şu soruyla başlayalım. Metasploit tam olarak nedir ve neden siber güvenlik dünyasında bu kadar önemli? Abone olup videoyu beğenip yorum bıraktığına göre o zaman size Metasploit'in neden bu kadar önemli olduğunu hızlıca açıklayayım. Metasploit ilk olarak 2003 yılında HDMore tarafından geliştirilmiştir. Bu konuyla ilgili size ilginç bir bilgi vereyim. İsminin başındaki HD bir ünvan veya kısaltma değil. Aksine kamuoyuna açık resmi kaynaklarda geçen gerçek ismidir. Adamımız isminin kökenini açıklamadığı için harbiden de full HD gibi bir hava yaratıyor. Neyse, HDMore bir güvenlik şirketinde çalıştığı dönemde Metasploit'i geliştirmeye başladı. Bizim adamın amacı exploit geliştirme sürecini daha esnek ve sürdürülebilir bir hale getirecek bir framework oluşturmaktı. Böylece Ekim 2003'te Perl diliyle yazılmış ilk Metasploit sürümü yayımlandı. Bu versiyon içerisinde toplam 11 adet exploit'i içeriyordu. Farkı anlamanız için şu an Metasploit üzerinde toplam 2000'in üzerinde exploit bulunuyor. Tarihte diğer büyük araçların gelişiminde olduğu gibi Metasploit de aslında temel bir soruna çözüm olmak için ortaya çıkmıştı ama daha sonrasında sektörde adını her yerde duyduğumuz popüler bir araç haline geldi. Özetle Metasploit güvenlik araştırmacıları ve sızma testi uzmanları tarafından sistemlerde bulunan güvenlik açıklarının exploit edilip edilmeyeceğini test etmek ve saldırı senaryolarını simüle etmek amacıyla kullanılabilir. Metasploit'in temel ve basit tarihçesini anladığımıza göre şimdi en önemli kısma geçebiliriz. Metasploit içerisinde birden fazla farklı modülü içeriyor ve bunları bilmeden hiçbir şey yapamazsınız. İşte sana bilmen gereken ve çok kritik Metasploit Framework modülleri. Eğer bu kısmı anlamazsan önemli değil, videonun ilerleyen kısımlarında yine buralara değineceğim. 1. Exploit. Hedef sistemdeki bir güvenlik açığını kullanarak sisteme erişim sağlamak anlamına gelir. 2. Payload. Amacı exploit başarılı olduktan sonra hedef sistemde çalışacak kodu belirlemektir. Örnek olarak payloadlar ters bağlantı açabilir, shell verebilir veya Meterpredator oturumu başlatır ki bundan videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim. Meterpredator işimizi çok kolaylaştıran önemli bir payload türü. 3. Auxiliary modülleri. Exploit kullanmadan yapılan ve bize yardımcı olacak işlemleri gerçekleştirmek. Temelde bunu destek bir birim olarak düşünebilirsiniz. Bunlar genelde port tarama, servis keşfi, bilgi toplama gibi işlemleri gerçekleştirebilir. 4. Post modülleri. Sisteme erişim sağlandıktan sonra yapılan işlemleri içerir. Bunlara örnek olarak parola toplama, sistem bilgisi alma, ağ keşfi veya privilege escalation dediğimiz sistem üzerinde yetki yükseltme işlemlerini yapabilmek verilebilir. 5. Encode modülleri. Payload'ın yapısını değiştirerek imza tabanlı güvenlik yazılımlarını bazen atlatmaya çalışır. Ancak 2026 yılı itibariyle gelişmiş EDR ve antivirüs sistemlerini aşması oldukça zor. Bir diğer kullanım amacı ise exploit geliştirme sürecinde bad karakter olarak adlandırdığımız bazı byte karakterlerini payload içinden ayıklamak ve değiştirmektir. Ancak bu biraz daha ileri seviye bir konu. Şu anlık bunu çok fazla bilmenize gerek yok. 6. NOP modülleri. Exploit geliştirme sırasında exploit stabilitesini artırmak için kullanılır. İleri seviye bir modüldür. Sadece bu kadar bilmeniz yeterlidir. 7. Evasion modülleri. Temelde antivirüs veya güvenlik sistemlerini atlatmaya çalışır. Bunlar bilmeniz gereken en temel ve en önemli Metasploit modülleri. Bu modüllerin ne anlama geldiğini bilmekte fayda var. Bilmeniz gereken temel bilgileri hallettiğimize göre şimdi asıl kısma geçebiliriz. Gelin sizlerle birlikte Metasploit'i terminal üzerinde nasıl kullanabiliriz inceleyelim. Bu arada emeğimin karşılığı olarak kanala abone olup videoyu beğenirsen gerçekten çok sevinirim. Bana ulaşmak istersen Instagram üzerinden DM atabilirsin. Ben Kali kullandığım için bu tarz güvenlik dağıtımlarında zaten Metasploit halihazırda kurulu olarak geliyor. Kontrol etmek isterseniz zaten şurada execution kısmında Metasploit Framework'ü görebilirsiniz. Ya da şu şekilde Metasploit Framework yazarak sistemde kurulu olduğunu görebilirsiniz. Zaten Kali, Parrot, Blackharsh gibi dağıtımlarda Metasploit yüklü gelen bir araç. Ama eğer harici bir Linux dağıtımı kullanıyorsanız Metasploit'i nasıl indirebilirsiniz? Hemen hızlıca göstereyim. Buraya Metasploit download yazıyorsunuz. Hemen zaten en üstte gördüğünüz gibi Metasploit'in kendi sitesi var. Buradan kurabilirsiniz kolay bir şekilde. Burada zaten geldiğinizde gördüğünüz gibi açık kaynak olarak Metasploit Framework'ü göreceksiniz. Buradan download demeniz yeterli olacak. Gördüğünüz gibi download dediğiniz zaman böyle bir dokümantasyon açılıyor. Buradan Metasploit'i Linux ve macOS üzerine nasıl kuracağınızı anlatıyor. Burada ilk öncelikle curl komutu ile birlikte gidiyor. Dosyayı çekiyor. Kurmanız gereken dosyayı temel olarak. Bunu MSF install olarak sisteminize kaydediyor. Daha sonrasında chmod 755 MSF install diyerek bunun yetkisini ayarlıyor.
kullanabiliyorsunuz. Burada size çoğu yerde bulamayacağınız tatlı bir bilgi vereyim. Buradaki 755'in açılımı ne biliyor musunuz? Normalde bu bizim yetkilerimizin, yetkilendirmelerin sayısal değeri. Örnek olarak burada 7, 5 ve 5 var. Buradaki ilk 7 bizim kendi kullanıcımız için. Buradaki diğer 2 5'lik kısımsa diğer kullanıcılar ve gruplar için geçerli olan kısım. Peki bunların tanımı nasıl oluyor? Hemen anlatayım. Biz permission'ları sayısal değerlerde şu şekilde gösteriyoruz. 4 okuma yetkisi, 2 yazma yetkisi, 1 çalıştırma yetkisi. Read, write ve execute yetkilerini bu şekilde sayısal değerlere dökebiliyoruz. Hepsini topladığımızda 7 yapıyor ve gördüğünüz gibi biz kendimiz için buraya 7 yetkisini vermişiz. Yani biz bu MSF install dosyası için read, write ve execute yetkilerine sahibiz. Geriye kalan iki kısımda yani kullanıcılar ve diğer gruplar için 5 vermişiz. Yani bu demek oluyor ki diğer kullanıcılar bu dosyayı sadece okuyabilir ve çalıştırabilir. Bu dosyanın üzerine herhangi bir şey yazamazlar. Öyle bir yetkileri yok. Daha sonrasında bu yetkiyi MSF install'a verdikten sonra /msf install diyerek de Metasploit'i Linux dağıtımınızın içerisine kurabilirsiniz. Terminalimi açtım ve Metasploit'i kullanmak için yapmanız gereken şey MSF console yazmanız yeterli olacak. Bu direkt Metasploit'i başlatır. Şimdi burada size Metasploit ile ilgili hiç bilmiyorsanız çok tatlı bir bilgi vereceğim. Biz Metasploit'i bir database'e bağlayarak kullanabiliyoruz. Bunu neden yaparız? Hemen örnek göstereyim. Diyelim ki Metasploit içerisinde Nmap'i kullanarak bir tarama gerçekleştirdiniz ve sonrasında Metasploit'i kapattınız. Ne olacak? Siz bir veri tabanına bağlı olmadığınız için yaptığınız tüm araştırmalar, incelemeler yok olacak. Ancak siz Metasploit'i bir veri tabanına bağlayarak kullanırsanız örnek olarak yaptığınız Nmap taramalarından çıkan sonuçları, işte servisleri, hostları bir workspace içerisinde kaydedebiliyorsunuz ve daha sonrasında bilgisayarı kapatıp açtınız. Metasploit yine aynı sizin veri tabanınıza bağlı olduğu için bu database'den bilgileri çekerek sisteminizde yaptığınız araştırmalar kayıtlı olacak. Görebileceksiniz. Bunlar herhangi bir yere kaybolmayacak. Peki Metasploit'i veri tabanına bağlayarak nasıl kullanırız? Hemen adım adım gösteriyorum. Öncelikle Metasploit PostgreSQL veri tabanını kullanıyor. Zaten de hali hazırda benim bildiğim kurulu olarak geliyor. Ama eğer sisteminizde yoksa mesela farklı bir Linux dağıtımı kullanıyorsanız sisteminizde PostgreSQL olmayabilir. Nasıl kurarsınız? Sudo apt-install dedikten sonra PostgreSQL demeniz yeterli olacaktır. Bu komut gidecek PostgreSQL'i kuracak. Zaten root hesabındayım. Sudo alışkanlık oldu herhalde. Enter'a bastığınızda gördüğünüz gibi zaten PostgreSQL hali hazırda zaten en yeni versiyonda sistemde kurulu olarak görünüyor. Eğer sizde kurulu değilse burada PostgreSQL'i kurmaya başlayacak. PostgreSQL'i kurduktan sonra systemctl tabi eğer root yetkisinde değilseniz bunu sudo ile kullanmanız gerekiyor bilmiyorsanız. Status dedikten sonra PostgreSQL servis diyerek PostgreSQL servisin durumunu kontrol etmeniz gerekecek. Hemen Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi bende zaten aktif olarak çalışıyor ve burada enabled var. Şimdi bu kısımda önemli bir durum var. Yeni kurduysanız veya daha öncesinde PostgreSQL'i açmadıysanız systemctl start dedikten sonra PostgreSQL servis diyerek bunu aktifleştirebiliyorsunuz. Burada önemli bir ayrım var. Buradaki aktif olmasıyla buradaki enable olmasının birbirinden çok önemli bir farkı var. Aktif dediğiniz şey sadece şu anlık aktifleşiyor. Yani sadece bu oturumluk aktifleşiyor. Bilgisayarı yeniden başlattığımızda tekrardan bu inaktif olacak. Biz enabled diyerek yani PostgreSQL servisini enable yaparak biz bilgisayarı her başlattığımızda diyoruz ki PostgreSQL servisi de bilgisayar her açıldığında otomatik olarak başlasın. Bunu yapmak içinse direkt buraya enable demeniz yeterli olacaktır. Sizin için otomatik olarak PostgreSQL servisini enable yapacak. Gördüğünüz gibi PostgreSQL veri tabanı servisini başlattık. Peki biz Metasploit'i nasıl buraya bağlayacağız? Buranın içerisinde bir veri tabanı oluşturacağız. Öncelikle Metasploit'i veri tabanları için msfdb komutunu kullanıyoruz. Hemen msfdb status diyerek ben kendi database durumumu kontrol edebilirim. Şu an bakın zaten halihazırda ben bir database'e bağlıyım. Sizin için hemen msfdb delete diyerek kendi database'imi sileceğim, kapatacağım. Gördüğünüz gibi sıfırdan şu anda database'im kapalı. Hemen kontrol edelim. msfdb status diyelim. Gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir veri tabanına bağlı değil benim Metasploit'im. Burada hemen göstermek istediğim bir şey var. msfdb yazarak şöyle bir yardım menüsünü açalım. Bakın burada iki tane komut var. msfdb init ve msfdb start. Start dediğiniz zaman sizin için sadece database'i başlatacak. Fakat msfdb dediğiniz zaman hem database'i başlatıp hem de bunu yapılandırıyor sizin için. O yüzden biz genel olarak direkt msfdb init komutunu kullanıyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey msfdb init demek olacak. Bu komutla birlikte veri tabanını başlatıp yapılandırabiliyoruz. Tabi bunu sadece bir kere yapmanız yeterli olacaktır. Yani her sisteme açtığınızda msfdb init yapmanıza gerek yok. Bu sizin için database oluşturacak. Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi benim için starting database diyerek bir veri tabanı oluşturmaya başladı. Burada da gördüğünüz gibi konfigürasyon dosyasını oluşturuyor ve bu konfigürasyon dosyasının petini veriyor size. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde benim için veri tabanını oluşturdu. Hemen kontrol etmem gerekirse msfdb tekrardan status diyorum ve gördüğünüz gibi konfigürasyon dosyası tespit edildi diyor ve hemen burada PostgreSQL servisinde gösteriyor. Bunların hepsini yaptıktan sonra biz demek oluyor ki başarılı bir şekilde veri tabanına bağlandık. Hemen sonrasında msf console komutunu kullanarak Metasploit'i başarılı bir şekilde başlatabiliriz. Gördüğünüz gibi Metasploit'i
Metasploit'i başarılı bir şekilde başlattık. Kendi içerisinde böyle her açtığınızda farklı bannerları oluyor. Benim en sevdiğim banner bu. Çok tatlı duruyor böyle. Kalp içerisinde falan kırmızı. Bence çok iyi duruyor. Burada gördüğünüz gibi Metasploit hakkında belli başlı bilgiler vermişti. Şu anda 2572 tane exploit var. 1317 tane auxiliary var. Bunları zaten bahsetmiştim videonun başında. Tryacme'deki Metasploit odasını da çözeceğiz ayrıca olarak. O zaman size zaten detaylı olarak yine bunların ne olduğunu açıklayacağım. Üstünden tekrar geçeceğiz. 1683 tane payload var. 433 tane post, encoder, knobs ve evasion'lar var. Şimdi Metasploit'i başlattık. Demiştim ya biz veri tabanına bağlandık diye. Hemen buradan db status komutu ile veri tabanı durumunu kontrol edebiliriz. Gördüğünüz gibi başarıyla bağlanmışız. Burada da zaten connection type diyerek gördüğünüz gibi PostgreSQL ile birlikte veri tabanına bağlı olduğumuzu söylüyor. Şimdi bahsetmek istediğim önemli bir kısım var. Bu da Metasploit içerisinde workspace'ler dediğimiz alanlar var. Biz bunları bir çalışma alanı gibi düşünebilirsiniz. Workspace yazdığınızda gördüğünüz gibi şu anda Metasploit içerisinde sadece default olarak bir workspace'in içerisindeymişim. Bunlar sizin kendi çalışma alanlarınız gibi düşünebilirsiniz. Mesela örnek olarak workspace-a diyerek video adında bir workspace oluşturabiliriz. Bakın video adında workspace'e ekledim ve daha sonrasında bu workspace'i seçtim diyor. Hemen tekrar çalıştığımızda gördüğünüz gibi bu sefer kırmızı video. Yani biz şu anda video workspace'in içerisindeyiz. Örnek olarak bunu neden yaparız? Kendi workspace'imizi neden oluştururuz? Hemen şöyle bir örnekle açıklayayım. Örnek olarak biz db nmap komutu ile şöyle bir lokal ağımı taradım. Gördüğünüz gibi 5432'de zaten PostgreSQL servisi çalışıyor. Şimdi diyelim ki ben böyle bir nmap taraması gerçekleştirdim. Tamam, güzel. Bu taramanın sonucu bizim workspace'imizin içerisinde kaydediliyor. Örnek olarak mesela services dediğim zaman gördüğünüz gibi taradığım host burada 127.01 benim lokal ağım. 5432 portunda PostgreSQL çalışıyormuş ve bunun state'i durumu aktif, open, açık yani. Burada da protokolünü yazmış, TCP protokolü. Veya yine aynı şekilde host dediğim zaman lokal ağımda localhost diye bunu taradığımı göstermiş. Burada işletim sistemi host name var. Diğer belli başlı bilgiler de eklenebiliyor buraya. Bu gördüğünüz gibi benim workspace'im içerisinde kaydedilen bir şey. Hemen Metasploit'ten çıkıyorum ve tekrar başlatacağım. Metasploit'i tekrar başlattım ve şöyle hemen workspace dedim. Gene otomatik olarak Metasploit'i kapatıp açtığınızda default workspace'ini seçiyor. Sizin gidip kendi workspace'inizi seçmeniz gerekecek. Gördüğünüz gibi şu anda yine ben kendi workspace'imi seçtim. Bu sefer videonun içerisindeyiz. Bakın az önce default'un içindeydik. Çıkıp girdim Metasploit'e. Host dediğimde gördüğünüz gibi benim taradığım kısım burada duruyor. Bunları bu şekilde inceleyebilirsiniz. Mesela services help diyerek burada help sayfasına ulaşabilirsiniz. Mesela burada ekleme yapabilirsiniz. Silebilirsiniz belli başlı bilgileri. Burada güzel bir doküman hazırlamışlar zaten. Bunları inceleyebilirsiniz. İşte güncelleyebilirsiniz. Mesela örnek olarak diyelim ki biz burada bir tarama yaptık ve bunu silmemiz gerekiyor. Şu an artık bizim bununla bir işimiz bitti. Burada gereksiz bir yer tutuyor mesela diyelim buradaki servisler. Ne yapıyorsunuz? Services-d demeniz yeterli olacak. Gördüğünüz gibi bir tane servisi sildiğini bize söylüyor. Tekrar kontrol ettiğimde gidiyor. Bu şekilde bunları daha detaylı kullanmak için internetten dokümantasyonlarına bakabilirsiniz veya buradaki yardım menüsünden bu ayarları inceleyebilirsiniz. Bu arada söyledim mi bilmiyorum. Az önce şöyle bir db nmap komutu kullanmıştım ya. Bu db nmap Metasploit'in içerisinde var zaten. Yani Metasploit'in içerisindeki konsolla nmap taramalarını yapabiliyorsunuz. Normal olarak da gelip buraya nmap localhost yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu komutu çalıştırır veya işte ls diyebilirsiniz. Yine sistem üzerinde komut çalıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tekrar services diyorum. Bakın kaydetmiyor. Biz burada niye db nmap diyoruz? Bu nmap'i biz database ile birlikte çalıştırdığımız için mesela localhost'u tekrar tarayalım. Tekrar services diyelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi bunlar kayıtlı kalıyor burada. Şimdi Metasploit'i anlarken, Metasploit'i kullanırken belli başlı komutları size anlatmaya çalışırken bir oda çözmek istiyorum. Bu odanın ismi Blue. Burada gerçekten Metasploit'i çok güzel bir şekilde kullanıyoruz. Metasploit'in farklı modüllerini öğreniyoruz. O yüzden bu odayı çözmek istedim. Tabii farklı odalar da vardır ama temel giriş seviyesi bir oda. Çok basit bir oda. Ve bununla birlikte Metasploit'i kullandığımızda bence çok daha iyi, akılda kalıcı olacağını düşünüyorum. Şurada bir makine başlattım. Bize 30 saniye sonra bir IP adresi verecek. Bu IP adresiyle birlikte bakalım sisteme sızmaya çalışacağız. Metasploit'i kullanarak tabii ki. Tabii hemen bundan önce şuradaki profil sekmeniz kısmından Manage Account kısmına gitmeniz gerekiyor. Manage Account kısmına girdiğinizde gördüğünüz gibi burada VM and VPN Settings kısmı var. Buradan gidip VPN konfigürasyon dosyanızı indirmeniz gerekiyor. OpenVPN dosyanızı indireceksiniz. İndirdikten sonra sudo OpenVPN diyerek buraya VPN konfigürasyon dosyanızı belirttikten sonra VPN adresinize bağlanmış olacaksınız. Burada gördüğünüz gibi makine başlatıldı. Şöyle bize bir target IP adresi verdi. Bunun üzerinden tabii işlemlerimizi yürüteceğiz. Şimdi özet geçmem gerekirse bizim bu çözeceğimiz makinenin içerisinde bir Eternal Blue zafiyeti var. MS17.0.10 açığı var arkadaşlar. Biz bu açığı Metasploit ile birlikte exploit edip istismar etmeye çalışacağız. Bunun için öncelikle search komutunu kullanacağız ve ben mesela buraya zafiyet kodunu yazıyorum. Benim zafiyetim neydi? MS17.0.10 açığı vardı bu sistemde. Enter diyerek search komutu ile birlikte taramayı gerçekleştirebiliyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada çıkan sonuçlar geldi.
ilk baştaki yazan kısım bu modülün türünü belirliyor. Mesela bu yine exploit. Mesela bak şurada bir auxiliary modülü var, gördün mü? Bu bir scanner'mış. Ne yapıyormuş bu? Hedef sistem üzerinde bir güvenlik zafiyeti var mı bununla ilgili? Bunu kontrol ediyor. Hani demiştim ya, belli başlı taramaları, yardımcıları bu auxiliary dediğimiz modüller gerçekleştiriyor. Öncelikle tabii nasıl kullanacağınızı göstereyim. 100 diyorsunuz kullanmak için. Direkt buradaki sayı numarasını da girebilirsiniz kullanmak için ya da direkt şuradaki pet'i alıp copy selection diyerek buradan bu şekilde de kullanabilirsiniz. Tabii hemen ekranımı temizleyeyim. Gördüğünüz gibi şu anda biz auxiliary içerisindeymişiz. Şöyle scanner'mış bu. Şimdi burada Metasploit içerisinde bir modülün içerisine girdik. Şimdi biz bu modülü inceleyeceğiz. Info diyerek modül hakkında bilgi alabiliriz. Bak burada güzel bir dokümantasyon getirdiler bize. Burada mesela belli başlı bilgiler var. Burada info komutuyla birlikte modülle ilgili bilgiler alabiliyorsunuz. Öncelikle bu modülün ayarlamalarını, yapılandırmalarını yapmamız gerekiyor. Bunu yapmak için show options diyerek bu modülün ayarlarını görüntülememiz gerekecek. Burada yapmamız gereken şey, bakıyorum, değiştirmemiz gereken önemli kısım şu rhost kısmı. Yani target kısmı. Buraya hedefin IP adresini belirtmemiz gerekiyor. Peki buradaki ayarları nasıl değiştiriyoruz? Hemen ondan bahsedeyim. Set demek, yani set İngilizce zaten ayarla demek. Düzenle, bunu ekle demek. Set diyorum ve daha sonrasında rhost demem yeterli olacak. Burada büyük küçük önemli değil bu arada. Küçük harfle de yazabilirsiniz. Buna duyarlı değil. Hani büyük harf de yazsanız, küçük harf de yazsanız bunu zaten algılıyor direkt. Hemen IP adresimi buraya vereceğim. Gördüğünüz gibi rhost'u hedef sistemin IP'si olarak ayarladı. Tekrar kontrol edelim. Gördüğünüz gibi hedef sistemin IP'si buraya belirlendi. Daha sonrasında Metasploit içerisindeki bir modülün tamamını, her şeyini ayarladıktan sonra modülü kullanmak için exploit veya run komutunu kullanabilirsiniz. Yani run yazdığınızda da bu modül çalışır veya buraya direkt exploit yazdığınızda da modül çalışır. Run yazın. Daha kısa, daha kolay. Run yazıp modülü çalıştıralım. Gördüğünüz gibi hemen bize bir uyarı verdi şurada. Hedef sistemin IP'sini verdi, portunu verdi. Dedi ki bu hedef üzerinde MS-17.010 açığı var. Var gibi görünüyor yani. Hani burada bir sıkıntı var diyor. Bak hemen bize bir uyarısını verdi. Burada da uyarısını vermişti. Bir hedefi taradım. Bunu tam başarıyla tamamladım gibisinden. Burada da zaten son olarak auxiliary modülünün çalıştırılması başarıyla tamamlandı diyerek bize uyarıyı verdi. Yani gördüğünüz gibi bu auxiliary modülü kullanarak bir tarama yaptım. Bir scanner yaptım ve bu taramanın sonucunda gördüğünüz gibi hedef üzerinde yüksek ihtimalle MS-17.010 açığının olduğunu görmüş oldum. Back komutunu kullanarak da bu kullandığımız modül içerisinden çıkabiliyoruz. Biz bir auxiliary taraması yaptık değil mi? Bu auxiliary taraması sonucunda hedef sistem üzerinde MS-17.010 açığı olduğunu öğrendik. Peki biz bunu öğrendikten sonra ne yaparız? Exploit etmeye çalışırız. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu unutmayın. Bir yerde güvenlik açığı olması demek onu her zaman exploit edebileceğiniz anlamına gelmiyor. Bazı güvenlik açıkları diğer sebeplerden ötürü exploit edilmeyebilir. O yüzden bunu denemeniz gerekiyor. Biz ne yapacağız? Deneyeceğiz değil mi? Biz evet bir güvenlik açığı bulduk. Hedef sistemde muhtemelen bir MS-17.010 açığı var ve biz bu açığı exploit etmeye çalışacağız. Hemen Metasploit içerisinde aramak için yine search MS-17 0.10 demem yeterli olacaktır. Kullanmamız gereken modül burada. Exploit modülü. Biz bir auxiliary taraması yaptık. Tamam, baktık hedef sistemde MS-17.0.10 açığı var. Artık bunu exploit etmeye çalışacağız. Full pet'i de kopyalayabilirsiniz ama direkt kolay olduğu için buraya 100.0 diyerek direkt modülün içerisine girebiliriz. Şurada gördüğünüz gibi no payload configure demiş. Yani biz herhangi bir payload ayarı yapmadığımız için default olarak bu modül için bize Metal Predator payload'ı vermiş. Hemen şöyle temizleyelim. Show options diyerek gördüğünüz gibi modülü görüntüleyebiliyoruz. Rport olarak yine default 445 vermiş. Şimdi yapmamız gereken şey tabii en üstte gördüğünüz gibi rhost'u, hedefi ayarlamamız gerekecek. Set rhost dedikten sonra hedef makinenin IP'sini buraya belirteceğim. Burada localhost kısmı var. Gördüğünüz gibi burada bir IP adresi var. Burada da bir lokal port var. Bu listener adresi ve listener portu. Şimdi biz burada gördüğünüz gibi şurada yazmış zaten reverse TCP. Yani biz burada tersine bağlanma yapacağız. Yani biz gidip hedefe bağlanmayacağız. Hedef gelip bize bağlanacak. Bunu yapmak için ne yapacağız? Bizim buraya kendi adresimizi belirtmemiz lazım. Hedefe vereceğiz kendi adresimizi. Kendi adresimizi vermezsek ne olur? Hedef gelir, kapıyı çalar, kapıda yoktunuz der, geri döner. Bize bağlanmaz. Bize bağlanması lazım. Lokal portu değiştirmenize çok gerek yok ama size göstermek için mesela L port dedikten sonra mesela 1 2 3 4 portunu buraya ayarlayabiliriz. Çok da önemli değil. Önemli olan kısım localhost'u değiştirmek. Buraya bakın unutmayın, OpenVPN IP adresinizi vermeniz gerekiyor. Şimdi biz OpenVPN adresiyle bu makineye bağlıyız. O yüzden onunla aynı ağdayız. O yüzden bu kısma OpenVPN IP adresinizi vermeniz gerekiyor. Bu IP adresi yanlış. Ne yapıyorum? Set lhost dedikten sonra OpenVPN IP adresinizi öğrenmek istiyorsanız ifconfig dedikten sonra genelde tün 0 altında oluyor. Enter dediğimde gördüğünüz gibi OpenVPN IP adresim burada. Set lhost dedikten sonra da OpenVPN IP adresimi buraya belirtiyorum. Tekrardan son olarak bir show options diyerek son kez ayarlara bakacağım. Her şey mükemmel görünüyor. Bak burada
şöyle bir kısım var. Payload Options kısmı var. Bize default olarak burada bir Meterpreter Payload'u vermiş. Meterpreter Payload'ından bahsedeceğim birazdan. Shell aldığımızda bahsedeceğim Meterpreter'ın ne olduğundan. Ama Metasploit içerisindeki en güçlü payload'lardan bir tanesi ve çok önemli bir payload. İşimizi gerçekten çok kolaylaştırıyor. Oda sayfasına geri döndüğünde şurada Gain Access kısmı var. Zaten bu işlemleri yapacağız birazdan. Fakat şurada gördüğünüz gibi bizden genel olarak zaten Meterpreter Payload'unu kullanıyor. Bize demiş ki payload'u değiştir. Burada set payload diyerek biz payload'u değiştirdik. Bakın az önce burada Meterpreter yazıyordu. Bu sefer bize normal bir shell verecek bu payload. Neden böyle yapmış mesela? Bunu yapmasının sebebi de normal shell'i Meterpreter'e çevirmeyi göstermek. Bunu da size göstermek istiyorum. Hani aklınızda kalsın, mantığını anlayın diye. O yüzden buradaki payload petini kopyalayarak biz de kendimiz bu payload'u kullanacağız ve daha sonrasında bunu size nasıl Meterpreter shell'ine çevirirsiniz göstereceğim. Nasıl değiştiriyorduk? Set payload dedikten sonra payload petini buraya belirteceğim. Tekrardan show options diyeceğim. Bakın payload'ım değişti gördüğünüz gibi. Artık normal bir Windows shell'i verecek bana. Şimdi öncelikle ben bu modülü çalıştıracağım. Her şey tamam olduğunda size bu modülün arka planda nasıl çalıştığını basit bir şekilde hızlıca açıklayacağım. Öncelikle hemen modülümü run diyerek çalıştıracağım. Burada gördüğünüz gibi bir dinleyici başlattı. Hemen zaten otomatik olarak bizim az önce kullandığımız auxiliary modülünü çalıştırıyor. SMB detection yapmak için. Gene gördüğünüz gibi burada MS-17.0 açığı olabilir diyor. The target is vulnerable, yani hedef zafiyetli diyor. Gördüğünüz gibi burada veriler çekti. Bunlar böyle sayısal veriler. Bunları SG karakterlere çevirerek normal bizim okuyabileceğimiz boyuta çeviriyor. Yani şu tüm buradaki sayıların karşılığı şu demek. Windows 7 Proves demek. Şurada groom kısmı var. Burası önemli bir kısım. Burayı açıklayacağım birazdan. Asıl exploit mantığı burada yatıyor. Benim anlatmak istediğim şu. Ben burada direkt run diyerek exploit'i çalıştırdım. Gördüğünüz gibi böyle hacklendi demek değil. Bu arkada gördüğünüz bu tüm loglardan çıkan olayları, arka planda ne olduğunu size anlatmak olacak ama fail dedi. Neden dedi? Çünkü makine ile ilgili bir problem var. Ara sıra böyle diyebiliyor. Gördüğünüz gibi bu sefer gönderdi. Şu sending stage kısmını da açıklayacağım birazdan. Burası da yine önemli bir kısım ve win dedik. Gördüğünüz gibi hedef sisteme başarılı bir şekilde sızdık. Bize normal bir Microsoft shell'i verdi. Bakalım dir dediğimizde şöyle dosyalar var. Bayağı var. Şu anda biz sistem 32'nin içerisinde olduğumuz için Anti-Authority sistem olarak giriş yaptık. Yani ne Anti-Authority sistem? Yani sistemdeki en yüksek kullanıcı biziz. Neden biziz? Birazdan zaten açıklayacağım bunu. Şu anda sisteme sızdık hocam. Şu anda ad koşturabilirim sistemde ama aldığım shell çok iyi bir shell değil. Çok iyi bir payload değil. Meterpreter lazım bize. Meterpreter lazım neden? Onu da anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Şimdi size şuradaki logları tek tek açıklayacağım. Burada arka planda ne oldu? Bir exploit nasıl çalıştı? Her exploit'in farklı çalışma mantığı var ama MS-17.0 açığından, SMB zafiyetinden size anlatayım. Connecting to target for exploitation. Yani burada Metasploit gidip hedef sisteme, hedef SMB servisine bağlanmaya çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi exploit'i gerçekleştirmek için bağlantı başarılı diye uyarı veriyor bize. Bu kısım şurada gördüğünüz burada raw data dediğimiz ham datalar var. Ham veriler var. Bunlar SMB'den gelen cevaplar. Metasploit bu SMB'den gelen verileri, cevapları alıyor. Bunlar hexdump dediğimiz veri tipinde geliyor. Şöyle sayısal değişik veriler. Bunlar okunamaz veriler. Hani bunları bakarak okuyamazsınız. Bunların SG karşılığı var. Bu kısım yanlış hatırlamıyorsam sistem mimarisini kontrol ediyor. Umarım öyledir. Trying exploit dediği şu kısım burada groom yapıyor. Groom ne? Şimdi size açıklayacağım. Biraz karmaşık ama elimden gelince basit bir şekilde açıklayacağım. Şimdi burada bizim exploit'imiz heap grooming dediğimiz bir tekniği kullanıyor. Nedir bu? Hemen size açıklayayım. Buradaki amaç bellek üzerinde belirli bir memory düzeni oluşturmak. Çünkü eğer bellek tamamen karışıksa, ki buna geleceğim zaten, bu bizim kullandığımız exploit tamamen bellek üzerinde, yani RAM üzerinde çalışan bir exploit. Biz burada veri gönderiyoruz ve gönderdiğimiz verinin bellekte tam olarak nereye yerleşeceğini bilmek zorundayız. Eğer biz bir veri düzenine oturtturmadan sadece verileri gönderirsek sistem çöker. Bunun olmaması için biz zafiyetli olan SMB sunucusu üzerine çok sayıda geçici bir veri gönderiyoruz. Bu veriler bizim non-paged pool dediğimiz bellek alanı yer kaplıyor. Non-paged pool dediğim yer kernel ve sürücüler tarafından kullanılan ve verinin her zaman fiziksel RAM'de kalmasını garanti eden özel bir bellek bölgesi. Bu bölgede veriler her zaman RAM üzerine yazılıyor. Normal şartlarda Windows sistemler bellek tasarrufu falan sağlamak için aktif kullanılmayan verileri RAM'den diskteki swap alanına falan taşıyor. Ancak burada önemli bir fark var. Bizim bu non-paged pool dediğimiz bölge var ya, buradaki veriler asla disk içerisine yazılmıyor. Bunun nedeni ne biliyor musunuz? Bu bölgede işletim sistemi için kritik görevleri yerine getiren bileşenler var.
ayrıca veriler direkt diskte olmadığı için RAM'de daha hızlı veri gecikmesi yaşanmadan ulaşabiliyoruz. Şimdi bizim exploit'imiz non-paged pool dediğimiz bu bölgeye çok sayıda veri gönderiyor ve bizim bu gönderdiğimiz veriler tıpkı böyle bir duvar gibi yan yana dizilerek bloklar oluşturuyor. Ardından gönderdiğimiz verilerden bazıları stratejik olarak kapatılıyor. Biz bunları kesiyoruz. Bunu yapma amacımız şu: biz az önce verileri yan yana tıpkı bir duvar gibi blok blok dizdik. Şimdi biz bu dizdiğimiz bloklar arasına kasıtlı olarak belli başlı boşluklar yaratıyoruz. İşte bu işleme biz exploit dünyasında heap grooming diyoruz. Bahsettiğim bu groom olayı bu. Bu olayın hemen ardından zafiyeti barındıran, yani bizim bu taşmaya sebep olacak asıl paketi gönderiyoruz. Yani biz veriyi taşırıyoruz. İşletim sistemi alıp bu veriyi muhtemelen bizim oluşturduğumuz uygun boyuttaki boşluklardan birine yerleştirecek. Fakat önemli olan kısım bu. Bu alana yerleştirdiğinde zafiyet tetiklenmiş olacak. Çünkü bu paket olması gerekenden daha fazla veriyi bellek üzerine yazmaya başlayacak. Ve daha sonrasında ne olacak biliyor musun? Kendisine ayrılan bellek sınırını aşacak. Bu durumda veri hemen yanında bulunan diğer blokların üzerine taşmaya başlayacak. Bu olayın teknik adı memory corruption dediğimiz bu bellek bozulması olarak biliniyor. Yani biz bellek üzerinde meydana gelen veriyi bozuyoruz. Tamam, iyi, ama biz bu veriyi neden taşırdık? Biz bunu niye bozduk? Buradan ne kazanacağız? İşte burada exploit'in asıl kritik kısmı devreye giriyor. Bilgisayarın beyni olan CPU, yani işlemcimiz, komutları bellekteki belirli adreslerden alarak çalıştırıyor. Eğer bir exploit sayesinde biz bu adresi değiştirebilirsek işlemciyi bizim kodumuzu çalıştırmaya yönlendirebiliriz. İşte biz sistemi temel olarak bu durum sayesinde manipüle etmiş oluyoruz. Şimdi biz ne yapmıştık? SMB sunucusuna haddinden fazla veri göndererek o bahsettiğim meşhur memory corruption durumunu oluşturmuştuk. Şimdi biz bu taşma sayesinde kernel belleğinde bulunan bazı veri yapılarını bozuyor ve sistemin çalıştıracağı kod akışını kontrol edebilir hale geliyoruz. Bu noktadan sonra bizim exploit'imiz bellek üzerine daha önce yerleştirdiği çok küçük bir kod parçasını çalıştıracak. Biz bu kod parçasına shell kod diyoruz. Kısaca shell kod doğrudan işlemci tarafından çalıştırılabilen küçük bir makine kodu parçası. Bir program gibi değil de direkt olarak belleğe yazılıyor ve işlemci o bellek adresinden bu kodu çalıştırıyor. Shell kod genel olarak sistem üzerinde komut çalıştırmak, bir shell almak ya da daha büyük bir payload'ı sisteme yüklemek gibi nedenlerle kullanılabilir. Peki biz neden bu exploit içerisinde shell kod kullandık? Eternal Blue gibi exploitlerde taşma sonucu kontrol ettiğimiz o bellek alanı genelde çok küçük oluyor ve kısıtlı oluyor. Biz bu kadar küçük bir alana doğrudan Meterpreter gibi büyük bir payload'ı yerleştiremiyoruz. Bu yüzden exploit önce çok küçük bir başlangıç shell kodu çalıştırıyor. Bu küçük shell kod hedef sistem üzerinden bizimle bir bağlantı kuracak. Daha sonrasında bizim asıl büyük olan payload'ı alacak ve belleğe indirip bu payload'ı çalıştıracak. Şurada Metasploit çıktısında gördüğünüz şu sending stage kısmı var ya, işte tam olarak bu aşamayı gösteriyor. Biz normalde normal bir shell aldık, fakat Meterpreter payload'ını kullansaydık burada daha büyük bir veri gönderilecekti. Burası önemli. Yani şu gördüğünüz sending stage kısmı son aşama oluyor. Burada olan şey bizim exploit'imiz çalıştı. Küçük shell kod hedefte çalışmaya başladı. Bu shell kod geldi bize bağlandı. Ardından hedefe asıl büyük olan payload'ı gönderdi. Ve olayın en kritik noktası şu: SMB servisi Windows'ta anti-authority sistem yetkisiyle çalışan bir servis olduğu için exploit sonucunda çalışan payload da aynı yetkiyle çalışıyor. Yani başka bir deyişle artık bilgisayarın en yetkili kullanıcısı olan sistem seviyesinde komut çalıştırabilecek hale gelmiş oluyoruz. Temel olarak basit bir exploit mantığı arka planda bu şekilde çalışıyor. Çok fazla aşırı detaya girmek istemedim. Burada biz normal bir shell aldık ve bizim yapmamız gereken şey daha fonksiyonel olduğu için, daha iyi olduğu için bu shell'i Meterpreter'a çevirmek. Bunu bir Meterpreter shell'ine çevirelim. Daha sonrasında tekrar Meterpreter'ın ne olduğunu açıklayacağım. Şimdi Ctrl+Z diyerek bu session'ı background'a almamız gerekiyor. Şuradan hemen yes diyerek bunu arka plana alacağız. Kontrol etmek için sessions dediğinizde şurada zaten görünecek. Windows shell'e sahip bir session var burada. Session içerisindeki payload'ı Meterpreter payload'ına çevireceğiz. Hemen back diyerek şu anki aktif modülün içerisinden çıkacağım. Search diyerek, yanlış hatırlamıyorsam shell to Meterpreter olması lazımdı. Şurada bir post modülü var. Aynen bu. Normal bir shell'i Meterpreter'a çevirmemizi sağlıyor. 100.0 diyerek shell içerisine girip daha sonrasında show options diyerek ayarlarını kontrol edebiliriz. Şimdi burada localhost local port kısmı çok önemli değil. Önemli olan session'ı belirtmek. Buraya bizim session belirtmemiz gerekiyordu. Ne yapacaktık? Set session 1 dememiz yeterli olacak. Tekrar show options diyelim ve session'ı ayarladık. Tekrardan run edelim. Bakalım Meterpreter shell'i alabilecek miyiz? Vermeyebilir. Çünkü bu makine biraz gıcık. Arada sırada böyle sıkıntı çıkarıyor. Vermeme ihtimali de var tabii. Ama deneyelim en azından. Bakalım verecek mi? Verirse iyi olur. Sending stage'de gördüğünüz gibi az öncekinden büyük bir veri gönderdi burada. Burada sending stage diyerek, çünkü Meterpreter payload'ı büyük bir payload. Buradaki veri de doğal olarak daha fazla. Neden vermedin? Sessions diyelim. Sessions açmış. Sessions açmış da böyle iki tane sessions açmış. Buraya Meterpreter demiş. Şöyle session 2 diyelim. Pardon, sessions 2 diyeceğiz.
Tamam. Sessions 2 diyerek Meterpreter Shell'e çevirdi bunu bak. Burada hem Meterpreter payloadlı shell'im var hem de normal shell'im var. Gördüğünüz gibi normal bir shell'i de bu şekilde Meterpreter'e çevirdim. Şöyle mesela Meterpreter Shell'le birlikte get UID diyerek şu anda gördüğünüz gibi NT Authority sistemim. Yani direkt sistemdeki en yetkili kullanıcı benim. Meterpreter'dan bahsetmeden önce Meterpreter'ı nasıl kullanırsın? Help diyerek burada Meterpreter'ın yardım menüsüne ulaşabilirsin. Burada birçok işlemi yapabiliyorsun aslında. Ama öncesinde Meterpreter payload'ı nedir? Hemen hızlı bir şekilde açıklayayım. Meterpreter, Metasploit Framework içerisinde yer alan oldukça gelişmiş ve çok yönlü bir payload türü. Temel özelliklerinden kısaca bahsetmem gerekirse genellikle in-memory dediğimiz bellek içinde çalışacak şekilde tasarlanmıştır. Yani RAM üzerinde çalışır. Başta Windows ve Linux ortamları olmak üzere Android, Java, PHP ve Python gibi farklı ortamlar için sürümleri de mevcut. Peki Meterpreter neler yapabilir diye sorarsanız hedef sistemden ekran görüntüsü alabilir, keyloging başlatabilir, hedef sistemde kayıtlı bir webcam varsa buradan görüntü çekebilir, hashdump komutu ile sistemdeki kullanıcıların şifrelerinin hash değerlerini çekebilir, migrate ile kendini başka bir güvenli proses içerisinde taşıyarak bağlantının kopmasını engelleyebilir ve bunlara daha birçoğunu örnek verebiliriz. Meterpreter genellikle exploit'ten hemen sonra hedef sisteme gönderilir. İlk aşamada küçük bir stager kodu sisteme gider ve ardından bu kod bizim ana Meterpreter paketine çekirdek belleğine yükler. Bu yöntem payload boyutunu küçük tutmaya çalışarak sızma işlemini kolaylaştırıyor. Gördüğünüz gibi mesela burada ne varmış? Webcam komutları varmış. Record mic. Mikrofondan ses kaydı alabiliyormuş. Screenshot kısmı var. Ekran görüntüsü alabiliyor. Kullanalım. Hemen yazmaya üşendiğim için kopyalayıp yapıştıracağım. Bir screenshot alalım bakalım. Nerede kaydetti? Bak Kali buraya kaydetmiş. Bakalım bir screenshot ne aldı? Bak burada. Aldığı screenshot şu. John'muş. Bak Windows 7 Professional. Burada işte bilgisayarın üzerinden bir ekran görüntüsü aldı bize. Get PID var. Bu get PID komutuyla galiba yanlış değilsem şu anda çalıştığımız prosesin ID'sini mi getiriyorduk? Evet, şu anda 2912 numaralı PID içerisinde biz proses görüyoruz. Bizim bu payload'ımız orada çalışıyor. Ifconfig, ipconfig, arp gibi network komutlarını çalıştırabiliyoruz. Onun dışında burada da zaten temel komutlar var. Zaten Linux biliyorsan işte cat, cd, checksum, download, edit. Şurada hashdump komutu var. İşte kullanıcıların şifrelerinin veri tabanındaki hash değerlerini çekebiliyor. Sysinfo komutu var mesela. Sysinfo diyelim. Bak sistemle ilgili bilgileri getirdi. Mesela x64 Windows. John'muş mesela kullanıcının adı. Windows 7 kullanıyor. Örnek olarak migrate aracından da bahsetmiştim Meterpreter'da. Şimdi ps komutuyla birlikte çalışan prosesleri görüntüleyebiliyoruz. Tabi unuttum, benim prosesimin ID'si 2912. Şu anda şurada biz 2912 şu PowerShell exe içerisinde çalışıyormuşuz. Bakın bizim şu anda çalıştığımız yer şurası. Biz mesela migrate aracını kullanarak kendimizi bu proses içerisinden başka bir proses içerisine taşıyabiliriz. Mesela burada spools exe var. Mesela biz kendimizi bu spools exe içerisine, bu proses içerisine taşıyabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Migrate-help dedikten sonra burada migrate'i nasıl kullanacağımızı bize göstermiş. Demiş ki migrate PID diyerek PID numarasını vererek kendini çok basit o PID içerisine, proses içerisine taşıyabilirsin. Hemen migrate PID numarası neydi? Nerede? 1320 diyelim, bakalım taşıyabilecek miyiz? 2912 nolu PID'den 1320 nolu PID'ye migration completed successfully dedi. Hemen get PID diyorum. Ve gördüğünüz gibi şu anda proses gördüğüm işlem değişti. Az önce bu PID'deydim. Şimdi bu PID'de proses görüyorum. Kendimizi bu şekilde farklı sistem dosyalarının içerisine de yerleştirebiliyoruz çalışan. Onun dışında yapacağımız şey hashdump komutu kaldı. Bahsetmiştim. Burada kullanıcı şifrelerini çekebiliyoruz. Mesela John kullanıcısının şifresinin hash değeri şu. Bunu kırabiliriz mesela. Bunu da kırayım size göstereyim. Video biraz kapsamlı oldu ama eğlenceli, en azından yeni şeyler öğreniyorsunuz. Hashdump'la düşürdüğümüz bu hash değerinde mesela Crackstation gibi sitelerde online olarak hızlıca kırabilirsiniz. Bunlar basit hash'ler. Crack hash diyelim ve şöyle basit hash'ler olduğu için bunlar kırdı mesela. NTL'lenmiş bunun hash türü. Crackstation üzerinden de kırabilirsiniz. John the Ripper'la da kırabilirsiniz. Hashcat'le de kırabilirsiniz. Kafanıza göre istediğiniz şekilde kırabilirsiniz. Şimdi bu hash'i kırmak için öncelikle nano hash diye bir dosya oluşturacağım. Hash değerimi buraya kopyalayacağım, yapıştıracağım. Daha sonrasında John diyeceğim, hash diyeceğim. John'u kullanmak için John demen yeterli. Hash diyerek de buradaki hash dosyamı belirteceğim. Daha sonra bir formatını belirteyim. Formatı neydi? NTLM hash'iydi. Son olarak da wordlist diyeceğim. Ve buraya da raw.txt'yi belirteceğim. Zaten basit bir hash.
Kırar direkt. Raccoon.txt demem yeterli olacak. Enter diyelim. Bak gördüğün gibi John the Ripper'la da bu şekilde kolayca kırabiliyorsun bu hash değerini. Tabi bunlar basit hash'ler. Bunların içerisinde işte salt değerleri falan filan bilmem vesaire yok. Böyle hızlıca kırabilirsin. İnternetten de kırabilirsin. Burada John'la da Hashcate'de de kırabilirsin. Çok da önemli değil. Tabi bu bir lab ortamı olduğu için normal hayatta sizin karşınıza bu kadar böyle basit bir şifre çıkmaz. Hatta basit bir hash çıkmaz yani böyle direkt gel beni kır diye bağırmaz bu hash. Şimdi gelin son kez bu tüm konuştuklarımızı, tüm yaptıklarımızı, tüm anlattıklarımızı pekiştirmek için Tracheum üzerindeki Metasploit Introduction odasını çözelim. Son olarak da burada noktayı koyalım. Anlamışsındır artık yani ne olduğunu. Şimdi son olarak, temel olarak yaptığımız her şeyin üstünden güzel bir tekrarla birlikte geçip her şeyi oturtmak için Metasploit Introduction odasında çözelim birlikte. Burada Metasploit hakkında bilgiler vermiş. Metasploit'in iki ana versiyonu var. Biri ücretli olan, biri ücretsiz olan. Ücretsiz olan açık kaynak. Komut satırında kullanabiliyormuşuz bunu. Ama Metasploit Pro'yu yanlış değilsem işte GUI yani Graphical User Interface dediği grafik olarak da grafik arayüzü de kullanabiliyorsunuz ama Metasploit Framework'ü bizim bu açık kaynak ücretsiz versiyonu sadece command line yani komut satırında çalışıyor. Metasploit'in farklı şeylerinden bahsetmiş framework'ü. Mesela MSF konsol yazarak terminal üzerinden etkileşime geçebiliyoruz Metasploit ile birlikte. Farklı modüller var kendi içerisinde, araçları var falan filan vesaire. Burada bunlardan bahsetmiş. Buraya geçebiliriz. Burayı anlattık zaten daha. MSF konsol yazarak kullanabilirsiniz demiş Metasploit'i. Başlatabilirsiniz demiş. Sadece MSF konsol yazmak yerine dediğim gibi database'de de kullanmanız önemli. Burada neden bahsetmiş? Burada işte belli başlı Metasploit modüllerinden bahsetmiş. Burada exploit'lerden, vulnerability'lerden, payload'lardan bahsetmiş. İşte bu vulnerability dediği şey tasarım hatası olabilir, yazılım hatası olabilir, mantık hatası olabilir. Burada hedef sistemi etkileyen bir şey bunlar. Ve biz bu hedef sistemdeki bu zafiyeti, bu etkilediği zafiyeti kullanarak hedef sisteme erişebiliyor muyuz? Erişemiyor muyuz? Bu exploit demek. Eğer exploit edebiliyorsan bu vulnerability demek ki hedef sisteme erişebilirsin. Her vulnerability, her güvenlik açığı exploit edilebilir diye bir şey yok. Bir sistem üzerinde güvenlik açığı olabilir. Mantıksal olarak her güvenlik açığını exploit edebilir misiniz? Hayır, edemezsiniz. Burada da payload demiş. Payload'da da yine bahsettiğim gibi tamam biz exploit yaptık, exploit işlemini. Hedefe sızdık, erişim sağladık. Peki ne yapacağız hedef sistemde? Bunu bize payload belirliyor. Erişim aldıktan sonra ne yapacağımızı. Mesela hedef sisteme erişim sağlamak, işte confidential, gizli, özel bilgileri okuyabilirsiniz. Bunları yapmak için ise payload'a ihtiyacımız var. Auxiliary'den bahsetmiş. Ya Auxiliary bildiğin bir tarama aracı gibi bir şey, bak demiş zaten. Sadece scanless demiş. İşte içerisinde crawlers'ları, fuzzers'ları içeriyor. Aşağı indiğimde encoders'lardan bahsetmiş. Burada yine ne diyor? İşte signature based antivirus solutions demiş. İmza tabanlı antivirüsleri falan atlamaktan bahsetmiş de hani 2026'dayız hocam. Hani basit bir Metasploit encoder'ın üstüne bir şeyler yazıp da hani bunu atlatabilir misiniz? Orası muamma. Evasion'lardan bahsetmiş. Exploit'lerden bahsetmiş. Exploit'ler önemli. Burada zaten bunların petlerini görebiliyorsunuz. Bunlar genelde OPT içerisindeymiş mesela. Aşağı iniyorum. Nops'lardan bahsetmiş. No operation yani do nothing, hiçbir şey yapma demek kısaca. Bu şeyle ilgili zaten exploit geliştirme süreciyle ilgili bir şey. Payload'lardan bahsetmiş. Burası önemli. Şurada bir kısımdan bahsetmiş. Payload'ların altında 4 farklı payload türü görebilirsin demiş. İşte bunlar adaptörler, adapters dediğimiz single stagers and stages diye işte böyle 4 farklı payload türü var. Bunları açıklayayım size, hemen anlatayım bunların ne olduğunu. Öncelikle şu stage ve stagers'ı açıklayacağım. Çünkü bunların ikisi birbiriyle bağlantılı. Öncelikle stagers hedef sisteme bir payload'ı yüklerken önce payload ile Metasploit arasında bir kanal açıyor. Bu ikisi arasında Metasploit ile payload arasında bir kanal oluşturacak. Buna biz aşamalı işte gönderme diyoruz. Öncelikle ilk olarak bir stager yüklüyor hedef sisteme. Daha sonrasında bu stage'de işte bizim için gidip asıl payload'ı indirecek. Bunu neden yapıyoruz? İşte bu stages dediğim şey stager tarafından indirilen asıl payload oluyor. Bunu yapmamızın sebebi sisteme daha büyük boyuttaki payload'ları yüklememize olanak tanıyor. Yani bu ikisi birbiriyle bu şekilde bağlantılı. Şurada singles dediği payload'lar kendi içinde çalışan payload'lar. Örnek olarak tek seferlik çalışıyor. Mesela mantıken nedir? Add user kullanıcı ekleme payload'ı var. Sadece kullanıcıyı ekliyor, görevi bitiyor. Ve işte launch notepad uygulaması. Notepad uygulamasını çalıştıran bir payload var. Siz bunu exploit ettiğiniz zaman sadece gidiyor. Hedef sistem notepad'i açıyor, gidiyor. Bitti. Bunun işi sadece bu kadar. Bu şekilde kullanılıyor. Şurada adapters dediği şey ise burada kullandığımız bizim single payload'ı gidip farklı bir formata sarıyor.
different farklı formatlarda kullanıyor. Mesela örnek olarak demiş ki PowerShell adaptör içerisinde sarılabilir demiş. Mesela normal tek singles payload PowerShell adaptöre sarılabilir. Payload türlerinden bahsetmiş. Öyle shell, reverse, TCP falan filan. Burada post modüllerinden bahsetmiş. Burada bize ilk sorduğu soru şu. Hedef sistemdeki güvenlik açığından yararlanan kodu sormuş. Bu yapı neydi? Exploit. Yani hedef sistemde evet bir güvenlik açığı var. Bundan nasıl yararlanacağız? Nasıl kullanacağız? Exploit ile birlikte kullanacağız. Hedef sistemde saldırganın hedeflerini gerçekleştirmesi için kullanılan komut. Bizim istediklerimizi yaptırmak. Bu neydi? Payload'da. Yani biz exploit ile birlikte erişim sağladık ama bizim istediğimizi yaptıracak olan kısım payload kısmı. Self-contained dediği yani kendi içinde çalışan, tek seferlik çalışan payload türü hangisiydi? Burada söylemişti zaten şu singles payload'lar. Bunu da hemen kontrol edelim, doğru. Windows x64 ping reverse TCP hangi payload türüydü? Yani singles mı yoksa staged yani aşamalı payload mı diye sormuş. Bu staged dediğimiz payload'lar, aşamalı payload'lar genelde neydi? Büyük payload'ları göndermek içindi. Ben buraya bakıyorum. Burada diyor ki Windows x64 ping back reverse TCP. Yani burada bir ping işlemi yapıyor. Tek seferlik bir işlem yapıyor. Hani bu böyle büyük aman aman bir Metal Predator payload mı? Hayır. Demek ki bu tek seferlik çalışan single dediğimiz normal basit bir tek seferlik payload türü. Şimdi MSF konsol kısmına geldiğimizde burada MSF konsolla Metasploit'i nasıl kullanacağımızdan bahsetmiş. Normal Metasploit konsol içerisinde bu komutları çalıştırabilirsin demişti. Mesela ping atabilirsin, ls komutu çalıştırabilirsin vesaire. Sistem komutlarını çalıştırabilirsin konsol içerisinde. History diyerek mesela önceki komutları açabiliyorsun, görüntüleyebiliyorsun. Bak bundan bahsetmeyi unutmuştum. Bu güzel bir şey. History komutunu kullanmanız. Burada mesela bir exploit buldunuz. Nasıl kullanacaksınız? Az önce bizim kullandığımız MS17.0 Eternal bölüğü mesela use diyerek kullanabiliyorsunuz. Show options diyerek kullandığınız modülün ayarlarını görüntüleyebiliyoruz burada. Bunlardan bahsetmiştim zaten, tekrar anlatmak istemiyorum. Show payloads dediğinizde burada size işte kullanabileceğiniz bir sürü payloadlar gösteriyor. Bu modül için kullanabileceğiniz payloadlar var mesela burada. Back diyerek modül içerisinden çıkabilirsiniz ya da modül içerisindeyken info diyerek modül hakkında bilgi alabilirsiniz. Burada search komutu var. Search komutuyla aramalar gerçekleştirebiliyoruz. Mesela şu şekilde de aramalar gerçekleştirebilirsiniz. Search dedikten sonra bir tip belirtebilirsiniz. Mesela neydi kullanacağımız tip? Sadece auxiliary. Yani sadece auxiliary modüllerini ayır. Ne için ayır mesela? Telnet ile ilgili sadece auxiliary modüllerini getir bana. Aralarına exploit falan saçma şeyler karıştırma diye. Burada Metasploit içerisinde Apache ile ilgili modülleri nasıl ararız diye sormuş. Mesela search neydi? Apache diyerek onunla ilgili modüllere bakabiliriz. Soru sormuş. Who provide the auxiliary scanner SSH login modülü işte kim tarafından geliştirilmiştir diye sormuş. Mecbur bakacağız. Şöyle yine en sevdiğim en güzel banner'ı geldi. Nasıl kullanacaktık? Search diyeceğiz. Hemen şu auxiliary modülünü arayacağız. Zaten burada çıktı direkt. Yani direkt içine girmeden info 0 diyerek de bu modülle ilgili bilgiler alabiliriz. Bak şurada gördüğünüz gibi provided by Todby demiş. Todby tarafından geliştirilmiş. Bunun tedarik edeni kimmiş? Todby'ymiş. Hemen yapıştıralım. Doğru. Geçelim. Modüllerle birlikte çalışmadan bahsetmiş. Bakalım. Metal Predator'ı nasıl kullanırız? Bundan bahsetmiş. Metal Predator promptundan bahsetmiş. Bunlardan zaten bahsettim. İnelim. Unset al komutunu kullanarak tüm şeyleri sıfırlayabiliyorsunuz. Kaldırabiliyorsunuz tüm ayarlamalarınızı. Mesela exploit derken -z parametresini kullanarak exploit'i çalıştırdıktan sonra bu exploit'i arka plana da atabilirsiniz demiş. Shell'i almış. Sonra bunu arka plana atmış. Tekrar MSF konsola dönmüş. Background diyerek yine session'ınızı background'a alabilirsiniz. Veya aynı şekilde CTRL-Z buna alternatif olarak. Mesela sessions dediğimizde yapmıştık beraber. Burada session'larımızı görüntüleyebiliyoruz. Sessions 3i2 diyerek 2 nolu session'ı kullanabiliyoruz. Burada bize belli başlı sorular sormuş nasıl kullanırız diye. Burada demiş ki L portu, lokal portu nasıl 6666'ya ayarlarız demiş. Neydi? Set komutuyla ayarlıyorduk. Neyi ayarlıyorduk? L portu ayarlıyorduk. Neye? 66'ya ayarlayacağız. Mesela şey demiş. Nasıl bu sefer rhost'u bu IP adresini ayarlarız demiş. Bunu hemen global value olarak kullanmak için setg. Şu global value dediği şeyi atladım herhalde şurada. Yukarıdan açalım. Şurada bahsetmeyi unuttum. Gözümden kaçmış. Şurada setg diye bir komut var. Hani normal set ayarlamanın dışında setg diyerek ayarladığımız kısmı global olarak ayarlayabiliyoruz. Yani diyelim ki biz setg diyerek işte rhost'u ayarladık ya, bunu tüm oturumlarda ve tüm diğer modüllerde aynı şekilde ayarlayıp kullanabiliyoruz. Yine aynı şekilde unsetg'yi de kullanarak temizleyebiliyoruz global olarak. Burada şey diyor işte global değer olarak nasıl rhost'u ayarlarsın. O yüzden burada setg'yi kullanacağız. Setg rhost seçeceğiz. Daha sonrasında burada belirttiği IP adresini yazacağız. Bu kadar. Burada da işte ayarladığın bir payload'ı nasıl
temizlersin. Unset payload dersin, temizlersin. Exploitation aşamasına geçmek için hangi komutu kullanıyorsunuz demiş. Yani tüm bu ayarlamaları yaptık. Nasıl exploit'i başlatacağız? Bu da galiba exploit veya run da diyerek kullanabilirsiniz. Burada da ufak bir özet geçmiş. Şuradan check diyerek de kontrol edebiliriz. Ve evet, odayı başarılı bir şekilde çözdük.